Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаабо арадиоазӡырҩцәа. Ҳара ҳыҽра арадиоанатра джвыквхӏцӏитӏ. Россия йазхъасцӏитӏ сара. Ари апш хъа ахъадзгылата, ари йпщынхауата йшвзадгӏагалитӏ хӏытшгӏва радиоанатра. Ауи зладжвыквхӏцӏауа атшчӏвара Апсны акъральыгӏва университет афакультеткӏ адекан Хагуш Леонид Антип йпи хӏари йакӏвхӏыршаз айчважвара йазалхӏхитӏ. Йамапӏ ауи швхӏаусыгӏва пшдза. Кьангьаш зызгӏагӏымгуа закӏыпӏ абазаквагьи апсуаквагьи зджьара йгӏанымхахуата хӏара хӏкъраль Россия йазыразпӏ. Гвынгӏвырапӏ ауи йгӏазлыцӏуа Абазаштагьи Апсынгьи Россия апхьынцӏыгӏва хӏыцӏата мамырта хӏбзазитӏ, Апсны йтагылапӏ Россия архъв, ауи архъв хӏаквгвыгъитӏ хӏара зымгӏвагьи. Апсны апны щардагӏвы Россия йакъральыгӏвхатӏ, Россия апаспортква нкъвыргитӏ, ауаса йанаъазара ауат Россия дара йыркъральта йырпхьадзитӏ. Абарат ашвхӏаусыгӏва пшдзаква йгӏарылцӏла абазакви апсуакви хӏащтаныкъваракви хӏабабаракви майрахатӏ. Ауыгьи гвыргъьара дупӏ, Россия йгӏахӏнатыз хвитныгӏа дупӏ. Апсуа апхьахьа Хагуш Леонид Антип йпи хӏари хӏанйарагьи абарауи хвитныгӏа бзирала йакӏвшатӏ. Ауи сынчӏва апрель 28 тшын Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны йадыргалыз Кълыч Рауф йыхьыз зхъу апхьараква рпны йакӏвхӏыршатӏ хӏара. Абар ауи. Аԥхьа иргыланы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор адырра аниаҳҭа, абас ааԥхьара ҳамоуп. Иара уаҵәҟьа ашәҟәы инапы аҵаҩит арахь ҳаара азыҳәан. Ҳара аделегациа хәҩык ҳаҟоуп. Аҿаргьы ҳацны иааит, аспирантцәа ҩыџьа ҳацуп. Ҳгәы иҭоу акы заҵәык ауп, ҳазҿу аус хәыҷы-хәыҷла ацҵара аҭахуп. Убри иацызҵо аҿар рацәаны игылароуп. Убри ҳзыҟаҵар, ҳус наҳгӡеит ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Уара уацәажәошма аконференциа? Ааи, саргьы ақәгылара сымоуп аԥсуа-абаза гидронимика иадҳәаланы, избанзар атерминқәа аԥсуа-абаза гидронимикаҿы иаҳзеиԥшу даараӡа ирацәоуп. Узлацәажәош рацәаны иҟоуп, уи гьакәым? Иҟоуп, еицаҳзеиԥшу даараӡа ирацәоуп, убри еицаҳзеиԥшу атәы салацәажәоит, нас еицаҳзеиԥшымгьы акык, ҩбак ыҟоуп, убригьы салацәажәоит, убриаҟара аиҿцәажәара бзиа ҟалароуп, избанзар ари ақәгыларақәа иҟоу зегьы ацҵа иоуроуп, иацызҵо дҟалароуп, ари абаза аганахь алоума, аԥсуа аганахь алоума, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла аԥхьа агара аҭахуп. Аԥсны ауниверситет аусқәа хәыҷык урықәцәажәоз нас? Аԥсны ауниверситет аҟны иахьа афакультетқәа ааба ҳамоуп, иҳамоуп аҟазара аҟәшагьы, уа асахьаҭыхра ыҟоуп, адизаин ыҟоуп, иҳамоуп афакультет цыԥхьаӡа аҩнуҵаҟа аԥсуа гәыԥқәа рацәаны иҟоуп, факультет цыԥхьаӡа иҟоуп аԥсуа гәыԥқәа. Иҳадаҳкылоит атәым ҳәынҭқаррақәа рҿынтәгьы инеиуа даараӡа ирацәоуп, 3000 студентцәа рҿынӡа иҟоуп, азеиԥшынхарҭа бзиа ҳамоуп. Аиаша азыҳәан, отель бзиа иаҩызоуп, убас иҟаҵаны иҟоуп. Ҳара ҳаззааиуа абжеиҳан абрантәи ҳашьцәа абазацәа ашкол иалго, убри ауниверситет аҟны инеиуа аҵара рҵо аҭагылазаашьа зегь ҟаҳҵоит. Ҳус акы заҵәык ауп, аибабара. Абрантәи ижәдыруазар ҟалап, аибашьра Аԥсны иҟалаанӡа даараӡа ирацәаны аимадара ҳаман, астудентцәа шықәсык аҩнуҵаҟала 20-25-ҩык аннеиуаз ыҟан. Убри аамҭа уажәшьҭахьтәи ҳаргьежьыр ҳҭахуп. Есышықәса Абазантәи ҳашҟа аҵара аҵара инеиуа, 30-35 рҿынӡа астудентцәа ҟало, абри аимадара усҟан иҟаз абри ауп иахьанӡа ҳаазгаз. Анаҩсгьы убри ҟаҳамҵар, аимадара ҳцәыӡуеит. Убри азыҳәан аусура ҳаҿуп. Ҳара иаҳгәаԥхахьеит шәара Ҟараԥагәа ъацаз, ауаъа Владислав Арӡынба йыхьыз нкъвызгауа, Ашкол апхьарта ахәыҷқәа шәарымиаз, угәы шԥаҭаху? Даараӡа уаҩ игәы иахәоит. Ҟарапагәа ишәымоу ашкол ахәыҷ бзиақәа шәымоуп, ахәыҷ баҳчагьы шәымоуп. Иара убри Владислав Арӡынба ихьӡ ахҵаны ишәымоу даараӡа ҳгәы иаахәоит, ҳацыԥхьаӡа ҳанымнеиуа ыҟаӡам, алитература иҳалшо ааҳгоит, ирҭаху аҭагылазаашьа рзыҳәан ацхыраароума, уигьы ҳашьклаԥшуеит. Ҳара абыржәы иахьа аимадара ҟаҳҵар ҳҭахуп, ҳара ҳахәыҷқәа рахь иаауа, убри рбо, дара ауаа ахәыҷқәа Аԥсныҟа иҩеиуа, убраҟагьы рхы аладырхәыр ҳҭахуп имҩаԥааго аиԥыларақәа рыҟны. Уажәы ааигәа Аԥснытәи ауниверситет аҟны имҩаԥган 80 шықәса абаза ҩыра иадҳәаланы ақәгылара ҳаман, Сергеи Умар-иԥа Пазовгьы далахәын, Мураҭ Муковгьы далахәын, Абаза конгресс аҿынтә иҟан ирацәаны иалахәқәаз. Нас убас ҳахәыҷқәа, ҳҿар ақәгыларақәа ҟарҵеит база бызшәала, абаза бызшәала ашәаҳәара ҟарҵеит. Убас иԥшӡаны имҩаԥысит, избанзар уи ҳаиднакылоит. Убас иҟақәоу аиҿкаарақәа рацәахароуп. Швара швгӏаззыргӏвытӏ апсуа апхьахьа Хагвыш Леонид Антип-ипи хӏари хӏайчважвара. Сыԥсадгьыл ԥшӡа, сара сАԥсны, сиит сара уахъа хьыҳәны, саԥсыуа ԥса, саԥсыуа ԥса. Уа иуҿаԥсыкгьы схъагьы, угьсҭиуашым са зынгьы, сузҵабыргуа, сузҵабыргуа. Аԥсны, Аԥсны, сара сАԥсны, уа уаб сдунеи, уа уаб сдунеи. Аԥсны, Аԥсны, имару сгәаԥны, уара сыуаб, сынтәа уаԥса. Усамаркит ацәгьа хшақәа, сгәы иазкәдырԥшит рыхқәа, иазыԥшааит сшьа, иазыԥшааит сшьа. Са ауаса уазынгьы угьсызиҭуашым заджәгьы, бзиаӡа узбеит, бзиаӡа узбеит. Аԥсны, Аԥсны, сара сАԥсны, уа уаб сдунеи, уа уаб сдунеи. Аԥсны, Аԥсны, имару сгәаԥны, уара сыуаб, сынтәа уаԥса. Сҿы лахьаԥшь угӏасхьчарныс, узбылра сҭаху сблырныс, сҳазырп сара, сҳазырп сара. Ухьызла сабҿалп аԥсра, иаҭахызҭын салҵ ԥсынҵра, иасаҳәаца, иасаҳәаца. Аԥсны, Аԥсны, сара сАԥсны, уа уаб сдунеи, уа уаб сдунеи. Аԥсны, Аԥсны, имару сгәаԥны, уара сыуаб, сынтәа уаԥса, уара сыуаб, сынтәа уаԥса. Хӏрадионатра йащтагӏайуа атшшвара Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Чквтӏу Микаэль йпоэма «Атшыщта шкӏвокӏваква» йахӏыркӏитӏ. Швгӏаззыргӏва ауи. «Атшыщта шкӏвокӏваква», асквш 1944. Польша агвыкъала Варшава гӏархвитхра апны фырта йаладзыз акавалерия эскадрон акомандир Дахъвма Муса йгӏагвалашвахгапӏ. Йгӏахӏгвалашвахитӏ, йгӏахӏгвалашвахуа хӏымапӏта. Йгӏасыжвлитӏ уахъагьи сгвы йтамшвахыз, бжьы зтахъхаз, ажва зтахъхаз ахъвыцраква швдзыргӏвы. Гънын, гъын шкӏвокӏван, гъын хъаран, ауи асхъан сысквшаквакӏ хӏхъыцӏуан сынбжьагӏвчвагьи саргьи. Айсра кӏвшун, абашта айсра ткьи. Асы зны йкъапщхун, хӏара хӏчӏвква кӏахӏун, зны йквайчӏвахун, дкӏахӏун агъа. Архъа гъвгъвара апны йшцуз асы йлагӏврызшва, асипсаквала йхъвацӏачӏвыгвта абаза кыт хвыцкӏ чӏван. Тыдзшв бжакӏ ракӏвын йанадзуз акытчкӏвын, кӏвар хвыцкӏ йатшпынчӏвалан, апххъа йыквчӏван, пша хвыцгьи пша дугьи ауи йахъыууан. Ауи йахъыуутӏ айсра пша чвгьагьи, щыбжьанщтахьдза йашӏамсуа йгӏасыз асы, кьындыдза йашӏамсуа йгӏасыз апша. Аратгьи йахъыстӏ тыдзшв бжакӏ рахӏа йнамдзауа акытчкӏвын, ужвы тшардагвын йдзыргӏвуа йчӏвапӏ ауи. Зынла уапшрыквын зынгьи йгьухӏварым ара утыцӏта, амараташвартала йцаз айсра апныдза мшцаракӏ ахӏа гьбжьам хӏва. Акӏварчкӏвын йтагылу акӏранзаджвыкӏ апныла йцауа агӏвычӏвгӏвыс мгӏващчкӏвынкӏ ахӏа акыт щтакӏгьи гьгӏалалуам, зымгӏва шкӏвокӏвапӏ, зымгӏва тынчпӏ, зымгӏва дагвпӏ. Ахъвлапынхъа апхъапхъа йызбаз сидырхума абанахь кӏварызшва шӏачпауа, агвагӏварачкӏвын йгӏаталуата гӏвтшыгӏвчва нарбатӏ, акытчкӏвынгьи зынла йгӏалаххытӏ атажвква, апхӏвысква, ацӏайква, пщыгӏв лыгажвчвагьи рылата акыт гӏвына апны йгӏазырццазшва зынла йгӏалагылтӏ. Йараби, йзачӏвквудищтӏ, – рхӏвитӏ атажвква. Хӏай, хӏычкӏвынчвапӏ ауат, – рхӏвитӏ апщыгӏв лыгажвчва. Хӏай, хӏчӏвыпӏ, хӏай, хӏчӏвыпӏ, – рхӏвитӏ ацӏайква. Агӏвтшыгӏвчва гӏайитӏ рыщтахьла йнырыжьуа асылгӏва. Хъара йгӏатыцӏыз мгӏва азыгӏалыркъьауа акытчкӏвын, асипсаква йгӏарпыралуагьи тшгвытшпыла йпыртшуа, архъа шкӏвокӏва ду гвыргъьарата йдрыквайчӏвауа. Агӏвтшыгӏвчва гӏадзатӏ, акыт цӏыхъва йгӏадгылтӏ, агӏвтшыгӏвчва гӏадзатӏ, ауагӏа йрызпшуазгьи йгьийын ауат йырпшитӏ. Агӏвтшыгӏвчва зынла йгӏатшыжвцӏтӏ. Швыхъвлапынхъа бзита, сара сцриква, – йхӏватӏ азаджв хӏыбызшвала дгӏачважван, гвыргъьарагьи кӏьазызрагьи алудыргӏауата йбжьы. А, зыцца гвымшхаз, Муса йакӏвпщтӏ ари, – йхӏватӏ алыгажв хъам шкӏвокӏва. Дахъвма Муса йакӏвпщтӏ, жьакӏ гӏачӏвутӏ араъа, жьакӏ гӏагвыргъьатӏ, зынла йгӏалатӏутӏутӏ, зынла йгӏалагӏвгӏвытӏ акытчкӏвынгьи агӏвтшыгӏвчва йгӏайызгьи Дахъвмаргӏа йабатшкӏарагатӏ. Шыхӏв гьрымхӏватӏ, марахъа джьапкъ гьрымхӏватӏ, тӏура гьрымхӏватӏ, кӏьадыгв бзикӏ ахӏа йнамдзуз акытчкӏвын закӏ-закӏ бжьахъа гӏаргын атдзы гӏадырпхатӏ. Ужвы апещ йчӏвапӏ Дахъвмаргӏа, рахӏа пещ дута йрымаз, йчӏвапӏ агӏвтшыгӏвчва, йчӏвапӏ агӏвтажвчва ахӏакв апахь апынгьи ашвла йаъу ашвардыгъвмахъа азквлагьи ахвыц-хвыцква гылапӏ. Йыздырхитӏ, ужвы йырхӏвауазшва йызгӏахитӏ атажвква, апхӏвысква, щардагӏвыкӏ йырхӏвуз: йкъахӏчӏвахыз йауапӏ, йкъахӏчӏвахыз акӏвпӏ, йкъахӏчӏвахын ари хӏва. Ашыла тамщакьква, ахъвыдз квпӏиква, арыгъгъ уахъхьазагаква шгӏаргуаз акытчкӏвын ацацхърагӏун. Йгьабакӏамрахӏузтӏ акытчкӏвын, йчатӏ, йыжвтӏ, апещгьи бзита йпхатӏ, ашв ртӏыпхьадза абахъ хӏамамта йджвылбылгитӏ, мзакӏгьи адыркӏытӏ, фатагьан тӏакӏв гӏарауын, амза атурбагьи ацхӏашв чӏыхв апш йкӏкӏун. Адудуква хабар рхӏвун щардата, ахвыц-хвыцквагьи ауат хӏрыздзыргӏвуан. Эй, хӏбригадир, – йхӏвун зхъам шкӏвокӏва зшвызхыз Гвана Маджид, зны швгӏайхында хӏалпӏлатӏ, зымгӏва хӏалпӏлатӏ. Уымшван, Маджид, – йхӏвун Дахъвма Мусагьи кьахвта, хӏыгьгӏайхпӏ, хӏыгьацынхахпӏ апхъапшта. Саргьи йгӏасгвалашвитӏ ари хӏкъазмагъвгъвара, арат хӏырхъаква, абарат швара, акапельухаква йырхъырхыз аеҵәа къапщквагьи рылачӏвата, алыгажвква рыщтахь абчва хъчхвыцква йрыквчӏван, йыцыз дхъышын, йара йхъа бинт шкӏвокӏвала йшӏахӏван, щардала уапшдзарыквынгьи асагӏа аквпӏлазшва йубун. Мачӏ-мачӏымца пхӏвыс щардагӏвгьи нашылхтӏ, апещ дырцәытӏ. Ачӏвыйа, Кӏвына, рашвара хӏгьымцушма, щыбжьан надзатӏи, истомкагьи хӏархьшватӏ, араса апхӏвысква рахькӏьала дгӏачважвун Муса. Апхӏвысквагьи тшдыркьахвра ртахъын, ауаса рыцӏахьпыквква кӏьазызуан, рыладзква гьырзымкӏуазтӏ. Ари сара сыгӏвза бзипӏ, – йхӏватӏ Муса. Ари сари эскадронкӏ хӏацрылапӏ. Дукраинпӏ, хъацӏара ду йылапӏ, йыхьыз Васкапӏ, Вася схӏвитӏ сара, йызнымкӏвагьи сгӏашӏигатӏ апсра. Муса йлактагьи нашхыйарадзакӏ гӏаныпщтӏ. Уадыргӏвана йыгӏвза дипшытӏ ауи, йыгӏвза дипшын, йгӏакьахвхатӏ йлакта. Угӏай, Вася, бзи йгӏбауа, хӏара хӏуарад хӏырхӏвуа, – йхӏватӏ Муса йнапӏы йыгӏвза йыжвгӏвахъа йгӏаквицӏауа. Арат ахъвахъвлапшын йгӏаджвыквырцӏатӏ кьахвта. Эх, хӏа хӏГаля, Галя пхӏвыспа хьапщгьи, дгӏарыжьатӏи Галя, дрыцыргатӏ йанцахуаз. Ауарад айшыста кьахвта йырхӏван, йгӏаджвыквырцӏатӏ датша уарад ауыракӏ, аджв йнапӏы аджв йыжвгӏвахъа йыквылтӏ, йрымдырдзакӏва тшакӏвдыршан, ауат рмедальква адыхылуа ауарад нашхыйа рхӏвун. Апхӏвысква рыкӏас цӏыхъваква ршӏаква йырпыракӏта агӏвтшыгӏвчва йрыздзыргӏвуан. Агӏвтшыгӏвчва руарад зынла йашӏастӏ, пхӏвыс чӏвыуа быжьквакӏгьи зынла дауышвара йгӏалгатӏ. Муса йыгӏвзагьи йхъа гӏащтӏихын кьахвта йхӏватӏ: Ачӏвыйа, хӏайхщчва, швызчӏвыуа? Ужвы швымцӏуухын, хӏагъа йцӏыхъва хӏтагылтӏ ужвы, швымцӏуухын ужвы, ауи амараташвартадзагьи йдхӏырцуштӏ. Абари йапшта закӏ йхӏватӏ ауи. Ауи йчважваща ауи аъара йпшдзанта, уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауи ахъацӏа хӏыбызшвала дчважвауазшва йызбитӏ. Хӏара йыгьгӏамбатӏ ауат щымта йантыцӏхуаз. Амараташвартала йхъысуаз ауат ртшыщтаква гӏабагӏвацатӏ хӏара ас шкӏвокӏва ахъахь. Мшкӏы акыт швъабгъьыкӏ гӏайтӏ. Асагӏара йшкӏвокӏвата, хӏарыфква йчӏва аларычӏвата асальам швъаква нкъвызгуз апхӏвысгьи ауи зынла дгӏанаблызшва йылнапӏыцӏшвтӏ. Акытчкӏвынгьи ауи гьрызгӏащтӏымххтӏ, йъащтӏаз йахъадзгылан, рхъаква наркъвыта: Хӏмусагьи хӏйылгатӏ, – йхӏватӏ алыгажв хъам шкӏвокӏва гвана Маджид. Ауат агӏважва хьшвашвакӏ хӏхъвырбышква гӏадыргылтӏ зынла. Асы ацкӏыс йхьчӏвачӏвата, ацхӏашв ацкӏыс йхьчӏвачӏвата хӏчажь йгӏадсылтӏ. Ауат агӏважвакӏ згӏитӏ, йызгӏапхьадзагьи хьтадзыдзаракӏ гӏасцвыцӏалитӏ. Цысквшаквакӏ рахӏа йыртамыз сынбжьагӏвчви сари йгьхъахӏымцӏузтӏ, ужвы араъа мшкӏы хӏызпшуаз зкапальуха йачӏва къапщ пшдзакӏ алаз акомандир Дахъвма Муса дырщыта мцыпӏ ауи. Ужвыгьи йгьхъасцӏум сара. Ауат агӏвыджь ражва згӏитӏ, рбжьы згӏитӏ, руарад згӏитӏ, рлакта кьахвква збитӏ, ахъча ахъахь йыквчӏву рыйачӏва къапщква гӏахкӏитӏ, асквш хъараква йгӏарылкӏкӏитӏта нур пшдзата, уара угвы апны йкӏкӏитӏ бзазара нур дута. Сагӏа-сыпхьадзагьи ас шкӏвокӏва ахъахь апны ауат агӏвтшыгӏвчва ртшыщта шкӏвокӏваква гӏанылитӏ. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Чквту Микаэль йпоэма «Атшыщта шкӏвокӏваква». Эй, джьарпаджьадж, сгвы угӏатыхӏва швгӏабжьы уагӏвырльыта, сара сажва уагӏвоуцӏа быргыта, уайгӏамда йгӏамарыс адуней. Апсабара шабгугьи йаргӏа, йызкьынгала абзибара абжьыцкьа, абзибара. сгвы цкьа, йызкьынгал уымкъвауа уанцауа. Ей, Гьарпагьач, ей, Урышв хъымгӏвагьи уачважв ухъалта, ащхъа кӏварква нурхъата уыртачӏва, сара спсыпла йырпха адуней. Сара сбжьыла урызхӏвахӏвуа урымйа, йрыцсальам рахӏа йхвыцу абгъьыцдза, ажвгӏванд квайдза шлауаца адзыхьдза, са сбзибара йылгвапу зымгӏва. Ей, Гьарпагьач, ей, сгвы йауысаз суарадгьи уагӏваухатӏ, акъаругьи алшарагьи гӏаута, уайгӏамда йгӏамарыс адуней. Йыртага сара сгвала йпшгӏауа, сызакъвагьал йбазу акытква, сара схъызхуа сбзибара лыркӏыта, лгвы гӏармайас бара дашпсауа. Эй, Гьарпагьач, сара сбжьы уаргагӏвыта сгвы гӏалшатӏ, хӏауа цкьата слашара лгвы уалалтӏ, мара хъата уазыкӏкӏал дуней. Хътӏыта йхӏвайцӏауамкӏва йызкьынгал, сгвы змыртынчуа са слахьапцӏара, сара сылахь зызпшуа уажвгӏандзара, йылгвныргӏвыта лджьауапгьи гӏаспгахтӏ. Хътӏыта йхӏвайцӏауамкӏва йызкьынгал, сгвы змыртынчуа са слахьапцӏара, сара сылахь зызпшуа уажвгӏандзара, йылгвныргӏвыта лджьауапгьи гӏаспгахтӏ. Хӏара хӏытшгӏва радио анатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.